Hello everyone, I hope you are doing good. Welcome to my YouTube channel Deutsch mit Amna. And in today's video, we will cover chapter 6 revision. And I hope you understood all chapter 6 and you practiced with yourself. And so let's dive into the topic. Eine Einladung schreiben. Eine Einladung schreiben. Einladung means invitation. So I'm writing it here invitation. Schreiben means write. Write an invitation. Hallo, lieber. Hello, dear. Wir machen ein Fest. Fest mean a celebration. We are having a celebration. Eine Party. A party. Wir laden dich auch herzlich ein. We cordially invite you. Laden means invite. Die Party ist in Wir fangen an. Die Party, die Party ist in Wir fangen an. The party is on in We start. Kannst du, can you, konnt er, can you bring. Mitbringen means bring. Can you bring? Mitbringen means bring. Can you bring? Hoffentlich. Hoffentlich hast du. Hoffentlich means hopefully you have time. Habt ihr Zeit? Hopefully you have time. Liebe Grüße, viele Grüße, herzlich Grüße. So you can write kind regards, best regards, warm regards. So this is the way how to write an invitation email to someone. So you can use these words Hallo, lieber. Wir machen ein Fest, eine Party. Wir laden dich auch herzlich ein. It means we cordially invite you. The party is in dash dash. Like you can tell the time in these blanks. And we are fangen an and you can tell the day exactly and the time. So in this way you can write and book an appointment. Kannst du Hund eher mitbringen. So you can bring anyone like your sister or your brother, anyone. Hoffentlich hast du. Hoffentlich means hopefully you have habt ihr Zeit, you have time. Essen und Getränke bestellen und bezahlen. Order and pay for food and drinks. Essen und Getränke bestellen und bezahlen. Order, Essen means food and Getränke means drinks. Bestellen. Bestellen means order. So I'm writing it here. Order. Bezahlen. Bezahlen means pay. Essen means food and drink. Was machen Sie trinken bestellen? What would you like to drink or order? Möchten Sie means what would you? Was mean what? What would you like to drink and order? Und für Sie and for you. Möchten. Wollen Sie auch etwas essen? Would you like to eat something too? Entschuldigung, können wir bitte zahlen? Would you like to eat something and too? Sorry. Entschuldigung means sorry or excuse me. Can I? Can we please? Zahlen, number. Zusammen bitte, together please. Zahlen means können wir bitte zahlen? Like can we
pay. Can we please pay? Bitte mean please. Can we please pay? Zusammen bitte. Together please. Stimmt so. Stimmt so means keep the change. Machen Sie bitte. Please do. Machen Sie, please do. Bitte, please. Oberein Regens, Regens Sprechen, Fragen, wer war. So I hope you understand this conversation. And now I'm reading this part. Okay. So für mich bitte ein Wasser. Für mich bitte ein Wasser, eine Cola, a water, a Coke for me, please. Ich hätte gern einen Apfelsaft. I would like some apple juice. Ja, ich möchte nehme einen Salat bitte. Yes, I would like have a salad, please. Für mich bitte eine Suppe. Some soup for me, please. Einen Moment bitte. Ja, gern. One moment, please. Yes, gladly. Zusammen oder getrennt. Together or separately. Das macht zusammen. That makes together. Euro. Euro. Okay, so we have done this line, this line, this line, this line, this line, this line, and we are here. Okay. Über ein Regensprechen. It means talk about an event. Sprechen means talking, and Regens means an event. Fragen means questions. Wie war. Wie war means how was. Wie means how. War mean was. Wie war is das Restaurant teuer? Good. Is this restaurant expensive? Good. Hatte er keinen Spaß? Did you not have fun? Irsalen. Irsalen means tell. When you have to ask someone to tell, so you can use Irsalen. Er war Suppe schon nicht so gut. Es war Suppe schon nicht so gut. It was great, nice, not so good. Das Essen war okay lecker. The food was okay tasty. Der Kellner war nicht so nett. The waiter was not so nice. Wir hatten viel keinen Spaß. We had a lot of fun, no fun. Keinen Spaß, no fun. Ordinal Zahlen Datum. Ordinal Salum Datum. Datum means date. Ordinal Salan means ordinary numbers. So I'm writing it over here. Ordinal Salan means ordinary numbers. Datum means date. When ersten, first, zweiten, second, dritten, third, vierten, four, fünften, five, sechsten, six, siebten, seven, achten, eight, neunten, nine, zehnten, ten, elften, 11, zwölften, 12th, dreizehnten, 13th, vierzehnten,
14th, 15. 15th, 20. 20th, 21. 21st, 22. 22nd, 30. 30th, 31. 31st. I'm revising it again with you so you should remember it. First, Ersten. Second, Zweiten. Third, Dritten. Fourth, Vierten. Fifth, Fünften. Sechsten. Sixth, Sechsten. Seventh, Siebten. Acht, Achten. Neunten. Zehnten. Elften. Zwölften. You just need to add ton. But Eastern, you will add, you have to just remember ERSTEN will be Eastern. This will be the first. And Switon will be Swi will be Swi, but you just need to add ton. Dritten will be dry. You need to just add Dritten. Vierten, fünften, sechsten, siebten, achten, neunten, zehnten, elften, zwölften, dreißigsten, dreizehnten, dreizehnten, vierzehnten, fünfzehnten, zwanzigsten, einundzwanzigsten, zweiundzwanzigsten, dreißigsten, einunddreißigsten. All right. Now we are going Terrenbaren verb. Terrenbare verb. Verben. Terrenbaren verben. I will separable verbs. I will cover the separate topic for Terrenbare verbs, and but I am just here just giving you a quick review, so you need to just understand it. So, Terrenbare verbs, separable verbs like einladen is einladen. Laden means laden can be separable. Sie laden, die Freunde ein. Abholen. So, sie wollen can be separated. Sophia abholen. Mitmachen. Macht er mit. So, these are the separable verbs. Now, Präteritum haben und sein. Präteritum past tense. Präteritum means past tense. Haben to have. Sein to be. Ich haben sein. Ich hatte, ich war. Du hättest, du warst. Sie hätte, es sie war. Wir hätten, wir waren. Hättest, wart. Sie hätten, sie waren. So you just need to remember these um, preteritum, so you will be perfect in it. Abholen, anfangen, anrufen, einladen, einsammeln, mitbringen, mitkommen, mitmachen. Personal Pronomen im Akkusativ ich, mich, du, dich, er, es, sie, wir, uns, er auch, sie. Ich lade dich ein, holst du mich ab. Preposition für Akkusativ. Für wenn ist das Wasser ist für den Hund gehen. So personal pronoun im Akkusativ ich will be mich. I'm doing it again with you. So you need to just revise it with me. Du will be dich, er will be ihren,
S will be S, Z will be Z, wir uns, ihr auch, sie. Ich lade dich ein, holst du mich ab? I invite you, do you pick me up? Okay, für when is das Wasser? Who is the water for? When when means who. So who is the water for? Das Wasser ist für den Hund and the water is for the dog. Er means him. So I hope you understood this exercise and you will practice these Präteritum, these ordinal Zahlen and the Einladung, how you can write an email about an invitation and some questions you will practice and Tirinbare Verben that I will make a separate video for this topic and for the accusative as well. So, and for preteritum as well. But this is a quick review, and I hope you liked my video and you understand this topic. And we will meet in the next video, hopefully. So, auf Wiederhören. Tschüss.